Come and have a seat here, cariad. Right then, what can I do for you today? Bit of a tidy up os gwelwch yn dda. No probs. Mae'n braf heddiw, tydi? Yndi, mae'n braf iawn pnawn 'ma, chwarae teg. Oh, you speak Welsh? Wel, dwi dysgu ers 2 flynedd rwan. Ah, good for you. I keep telling my fella he's got to get a grip. It's all the rage now, isn't it? And especially if we want to have kids. Ymarfer sy'n anodd, cael y cyfle i siarad Cymraeg tu allan y dosbarth efo pobl. Oh, yeah, I agree. You've got to ymarfer, haven't you? It's the same with everything. Felly gawn ni... Oh, ia, ia, sori. Dim problem, boi. Ond Cymraeg dre, sgin i, cofia. Dim Cymraeg posh. Cymraeg naturiol, dwi isio'r ymarfer. Dudis i wrth ffrind fi, Enfys 'di enw hi. Rainbow. Reit. Eli, be aru chdi Enfys? Ti'n real gloman wirion weithia. Pam bo chdi'n siarad Saesneg efo hogyn chdi adra a ma nhw'n dysgu Cymraeg iddo fo ar ysgol? A ti'n gwybod be doedd hi? Bo. Bo, meddai. O, jolpan. Siaradwch yn eich Cymraeg naturiol, ond dipyn yn arafach ella. Peidiwch â throi i'r Saesneg, plîs. Dangoswch ddiddordeb. What can I do for you? Bit of a tidy up os gwelwch yn dda. O, oh, gret! Da chi'n siarad Cymraeg? O, dwi'n trio. O, oh, no probs. Dim problem. Fysa chi'n licio cario mlaen yn y Gymraeg heddiw ta? O, oh, please, dwi eisiau'r ymarfer. O, oh, ers faint da chi'n dysgu? 3 blynedd rwan. 3 mlynedd? Waw, da. A da chi'n joio? Mwynhau? Dwi'n joio yndw, wrth fy modd i deud y gwir. O, da chi'n gweld o'n anodd? Mae'n nghariad i jyst yn marw isio. Mae jyst yn marw? Na, na, na. Mae o'n torri fol isio, ond... Mae'n torri ei fol? Ydy o wedi brifo? Na. O, rhyfedd di hynna de. He's really keen to. Ah. Mae o really isio trio, ond... Mae'n torri ei fol? Ia, da wan. Ond mae ofn i fod o chydig bach rhy anodd. Mae gynno fo chdi, does? Oes.